Dernie etap ki nou aprann, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz ar nou an zeneral. Kouma nou ti dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala koumans dir nou, "Tilka darul akhirah." Li pe explik nou axirat se kwa. "Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ard." Sa nou'nn rezerv li pou enn kikenn ki pa oule ghuluw. Ala vedir lao, ghuluw, enn dimoun ki touletan li santi li pli o. Ladernie fwa, lor ki nou ti arete, se kan enn personn vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Ya khayrul bariyya, o twa meyer kreatir." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Dhaka Ibrahim alayhi salam." Ant pe koz Ibrahim alayhi salam. Pou montre nou imilite ki li ti ena. Lapersonn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li pe marse lanwit de Miraj, li ariv kot enn plas ki apel Sidratil Muntaha, Jibril alayhi salam aret lamem, dir li koumsa, "O Muhammad, kontigne, mo pa'nn gagn lord pou al plis ki sa mwa." Kot Sidratil Muntaha, ou gagn sa dan soura 53, soura Najm, Jibril alayhi salam pa gagn drwa plis ki sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li, li gagn drwa plis ki sa. Li retourn lor later, li dir, "Inni Abdullahi wa Rasuli." Sertennman, mo enn serviter Allah ek mo so mesaze. Kouma nou dir dan langaz kreol, li kontign gard so lipie lor later. A okenn moman, li pa'nn santi sa ki fer li vinn meyer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou konsernan azan, answit li dir nou repet parey apre, e lir dwa, "Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma." Ladan ki nou demande? Nou demann enn plas maqama mahmouda. Enn sel dimoun ki pou lor la. Li dir nou, fer sa dwa la, mo swete mwa sa. Ya Rasoulillah, be apar twa, kisannla ki pou gagn sa plas la? Apar twa, kisannla ki pou gagn sa plas la? Me selman, li kontign gard li inb. Ki kalite imilite? De la nou al konpran, tan ki to pli inb, to daraja dan Jannah kot pou ete? Pou pli o. Parski selwi ki ti pli inb, kisannla? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kisannla so daraja pli o dan Jannah? A okenn moman imilite pa pe abes twa. Zame li pou abes nou sa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn li pou enn selwi ki pa oule ghuluwan fil ard. Li pa le, non, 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 non. Me selman la, ser frer, ser, demin, enn exanp, dan travay kot ou, nou pran enn profesion koumsa, hein, ou enn kontab, ou enn chartered. Ok. Bon, sa ki vinn dan latet la. Sa ki pou kapav okip nou konpagni, parski twa, non, mo inb mwa. Mo pa pou fer. To pa'nn konpran, los. To pa'nn konpran. Parski kan Allah inn fer faver lor twa, li kontan kan to servi li. Li'nn donn twa sa lintelizans la. Li'nn fer twa reisi. Li'nn donn twa sa konesans la. Servi li. La pa apel imilite la, kan to pa pe aksepte sa. Se pou sa ki Youssouf alayhi salam dir, "Ij'alni ala khaza'inil ard." Fer mwa vinn selwi ki pou okip later. "Inni hafizun alim." Sertennman, mo enn hafiz, mo konn protez tousala. Alim, mo ena konesans ladan. Li ti kapav res inb, li res, net dir lerwa tir mwa dan prizon. Korek la, haram se, mo kontign mo dawa trankil. Non. To ena sa konesans la, be to fer kone, to mem bizin pran latet. Fode nou pa melanz lesoz. Demin ou ena kapasite, ou kapav fer li, enn kikenn malad, ena loto la, ba, li kit so lakle la, non, non. Ba, ou konn kondir, pran loto la, ale. Ena dimoun pe malad la. Non, be ki nou ankor? Limilite, se kwa, ser frer, ser? Se kan ou'nn fini fer laksion, bon, kisannla ki'nn fer sa la? Parski kan ou'nn fer sa la, se enn kiksoz, enn kado ki Allah, enn faver ki Allah inn donn ou. Servi li kot bizin. Servi li kot bizin. Demin ou vinn dan masjid, bann la dir ou debout imam. Non. Me kisannla ki pou mete alor? Kisannla ki pou mete? Donk sa, sakenn parmi nou, nou fini konpran, dan sak profesion ki nou ete, enn lexanp, ki demin si arive mo pou bizin pran latet, ayo, be pa oumem ti dir koumsa, bizin pa vinn alatet, pa vinn, be si pa pran li, kisannla ki pou pran li lerla? Si ou pa met imam, kisannla ki pou vinn imam la? Si ou ki enn chartered, ou pa pran alatet konpagni kontabilite la, kisannla ki pou pran sa? Konbien lexanp ou ena koumsa? Donk, nou bizin konn limilite. Se kwa? Se ki sa moman ki dan ninport ki sitiasion, ou pa santi ou meyer ki enn lot, ninport kot sa ou'nn arive. Pa santi ou meyer. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wala fasada." E li pa oule kre okenn dezord lor later. Fasad, se enn mo ki an premie li retourn lor rebel. Pena pli gran rebelion ki enn kikenn ki rebel konsernan lalwa Allah. Pena pli gran ki sa. Answit, li vinn dan bann lezot dezord dan ninport ki fason. Kouma ou pou konn li? Se kan ou trouv enn later, on dire li pe fer bon pou viv. Bon pou viv, se pa tou vwazin trankil. Bon pou viv vedir ou pe kapav pratik ou din, kapav fer namaz, ou gard ou roza, pena problem, pena nanye. Bon pou viv, kontign pratik ou din. Non, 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 ki'nn arive? Non, nou bizin, ki to bizin plis ki sa ankor la? Ena pei ki pe dir zot mizilman, kan ou get zot pavion, lalinn zetwal, si zot rant dan Koup di Mond, tou mousalman sote. Si zot match zwe 8h30, namaz Esha gagn zis mwazinn avek imam, parski zot ti krwar zot gagn sawab kan zot get Tunisie zwe. Konbien koumsa la? Konbien ankor pe krwar, kan nou siport sa bann lekip la, koumadir pe gagn sawab? Be li bon ou kone ki dan enn pei kouma Tunisie, masjid, a enn sertenn moman, pa ti pe ouver toulezour 5 lor 5. Li bon ou kone sel pei o mond ki so dirizan ti anpes bann la gard roza parski li diminie so prodiksion dan pei la. Ou kouma ou tann Tunisie, lalinn, zetwal, Tunisie gagne, gagne. Ki to gagne lerla twa? Ki to gagne? Kan nou pe dir, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Pa kre rebelion, pa fer dezord lor later apre avwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer islah, finn dres tou lor la. Finn dres tou lor la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan Madina, pa ti ena dezord alantour? Pa ti ena bann, ti ena. Me selman atraver lafason ki li prezant Lislam, sa sanze. E sa, ser frer, ser, enn de bann pli gran lexanp ki nou bizin pa bliye. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam enn fwa ti blok enn personn, At-Tamim, enn non-mizilman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam atas li, li vinn avek li, dir li koumsa, "Ki to le mo fer avek twa?" Li dir li, "O Muhammad, swa to touy mwa, e kone to pa'nn touy enn inosan, parski mo'nn touy boukou to bann konpagnon. Swa to liber mwa, mo pou dir to enn bon dimoun, swa to liber mwa kont enn ranson. Mo pou donn twa kas, mo pou fer twa kiksoz, to liber mwa, to les mwa ale." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit li ale. Deziem zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam revinn avek li. Dir li, "O intel, ki to le mo fer?" Li redir li parey, "O Muhammad, swa to touy mwa." Parey. E kone to pa pe touy enn inosan la, mo'nn touy boukou to bann konpagnon. Swa to liber mwa, mo pou dir to enn bon dimoun, swa to liber mwa kont enn ranson, mo pey twa pou sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vir ledo ale. Trwaziem zour li vini, li redimann li, li redir parey. Ser frer ser, katriem zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini, larg li, dir li al aster. Sa dimoun la sorti, li ale, li al dan enn plas, mo dir, bann oasis koumsa, li ale, li pran enn bin, li vini, li lir shahada deswit, li aksepte Lislam. 4 zour de sela, li ti vinn lager kont Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Pa'nn dir li nanye konsernan din Islam. 3 zour, li res atase. Katriem zour, larg li, li pran enn bin, li retourne, li vinn lir shahada. Kifer? Kone kifer? Parski lor sa 3 zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn les li atase la, li pe temwagn bann la kouma pe viv Lislam. Answit, li konpar li ar sa ki li'nn tande bann la ti dir Lislam se kwa. Lakoz sa, Leprofet inn gard li 3 zour atase. Kan li'nn trouv avek so lizie larelizion de Lislam se kwa, kan bann la pe al namaz dan zot masjid ki ena, kouma liber li ki li'nn kone, diferan ar sa ki France 24 dir mwa. Li diferan ar sa ki BBC dir mwa. Li diferan ar sa ki mo lir lor lagazet. Pa sa ki din Islam, li lir shahada. Sa ki montre nou, frer. Pou ki enn personn, li al konpran ki so aksion ki li pe fer dan lasosiete antan ki enn mizilman, ena lizie brake lor twa, fer atansion. Swa enn personn al kontan Lislam par twa, swa enn personn al deteste Lislam par twa. Aster, si kouma nou dir, li to vini, ou dire to fer bann konpromi, be li trouv tou de relizion parey. Li trouv tou de relizion parey. Vedir, kouma nou dir, inn fini manze dan ladwann, letan inn amenn dan biro, to zis to manz ansam. Li pa trouv okenn diferans. Me letan to dir li, to kone, dan mo relizion, bribe pa gagn drwa. Hey, drol la. To fer enn lavans touzour, pa bizin kalite lavans la. Mo relizion pa permet mwa. La, li koumans trouv diferans la. E to dir li koumsa, ki ler la? Pa get laba la, get isi la, wi. Kan dir li, mwa, ki ler la, 9h30. E, mo pe al touzour, mwa. Ale twa, parski 10h, tansion enn de dimoun vini dernie ler la, mwa, mo dir zot lakes inn fini ferme. E, gagn pou al boner zordi. Parski mo ena pran kas la pou grandi mo bann zanfan. Mwa, mo pa kapav fer sa. Mwa, mo pa kapav pran kas la pou grandi mo bann zanfan, ha. Letan li trouv sa diferans la, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها." Pa koronp sa later la apre avar ki inn fini dres li. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا." Sa lakaz ki ena dan axirat la, nou'nn gard sa pou bann ki pena larogans e bann ki pa oule fer dezord lor later. Answit, li dir, "والعاقبة للمتقين." Al-aqiba. Aqaba vedir apre. An dot mo, lafin. Touletan li pou bann ki ti ena frayer Allah. Azordi, ou kapav trouv ou pe viv enn inzistis dan lafami, dan lasosiete, dan ninport ki plas. Me selman si ou ena krwayans dan Allah, et sir, enn zour lazistis pou retourn ver ou. Kouma, kan, ki ler, dan ki fason, pa trouv dan nou lame. Mwa, mo bizin ena sa konviksion la, "والعاقبة للمتقين." E lafin touletan li pou bann ki ti ena frayer Allah. Sa li pa aplik zis la. Lakoz sa ayat la, li detas li depi listwar Qaroun. Vedir dan ninport ki kiksoz, kone lafin, li pou avek bann ki ti ena frayer Allah. Donk, pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, kan nou get li, vedir nou pran listwar de Qaroun, nou vini, nou trouv enn kiksoz ki ena atir boukou dimoun. Nou pa dir li kas, parski Qaroun pa ti ena kas li. Li ti ena kounouz, trezor. Trezor ena so kas, ena so lor, ena so diaman, ena so safir, ena so emerod, ena tou ladan la. Li ti ena sa. Imazinn ou, ou temwagn enn dimoun ki ena sa. Ou imam ou pa imam la. Ou get sa. Parski nou enn insan. Parski Allah mem dir nou, "كلا بل تحبون المال حبا جما." Konbien fwa nou dir sa? Kone, pena dimoun la ki mwa ta, kas mo pa atase mwa. Hein? Redir, hein? To ena Juice, mo donn twa mo nimero. Si kas to pa atase, ki mo pou dir twa? Ankor la, to gagn bonis, pa atase. Finn asi, me li ka dir ou, wifi pa pe marse tou la. Parski nou enn insan, nou tou. Tesla, kan ti pou vini, si to pa kontan kas, pa ti pou apel li Tesla. Fodre to ena enn febles pou kas, lerla to resi tini sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma explik nou sa? Kone kouma li dir nou sa? Dan hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله سيستخلفكم فيه، فينظر كيف تعملون." Dunya, li halwa, halwa, ek li khudra. Nou vinn avek sa de la la. Anfet, sa de la mem ki lakle la la. Sa adjektif ki retourn lor dunya la. Answit, li dir, Allah pou met zot enn apre lot, mustakhlifa. Vedir enn vini, lot vini, lot vini, lor dunya la. "فينظر كيف تعملون." E Allah gete kouma to travay. Ki aksion to fer. Wi. Nou azordi, on dire nou letan nou pe gete, nou dir, "Get sa, hein, get sa loto la, get sa." Ki ou pe krwar, dan lepase pa ti ena sa? Dan lepase ti ena loto la dan lot fason. Dan lepase, li resi ena enn bisiklet nwar, be gran kiksoz. Donk, kan to trouv enn kikenn dan so bisiklet nwar, twa to pena, kouma to resanti twa sa ler la? Sakenn dan so lepok, sakenn dan plas ki li reste, li pou gagn enn dunya ki pas devan li. Ki sa adjektif ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam atas ar li la? Enn, li dir halwa, hulwa. Halwa, se enn kiksoz ki dou. Halawa. Halawa vedir enn kiksoz ki dou. Hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan halawa ek asal, dimiel. Enn kiksoz ki dou, kouma ou gagn li? Par so gou. Fitra insan, ki li pli kontan manze? Ou kapav al ninport ki pei, si to gagn sokola, to pran pou mwa. Ou pou kapav dir li ou pa'nn gagn sokola? Li pou demann ou, be, kouma ki to ti ale, par bato? Ki plas ki to pase lor airport ki pa vann sokola? Ki airport ki pa vann sokola la? Fitra insan, li kontan kiksoz dou. Mazinn li dan tou, dan ou dite, dan ki ou le li, dan ou Pepsi. Kone lontan, me selman, pa li, ou get lontan la, ou dire letan mo ena diabet, li vid Pepsi la lamwatie ver, answit li koup li ek lamwatie delo. Bwar Pepsi la koumsa mem, parski kan ou koup li lamwatie delo, li pa'nn dimi disik la la. Li pa'nn dimi disik la, ou gat gou la plito. Bwar li, apre ou bwar delo la, vre. Konbien frer fer koumsa? Li vid lamwatie ver Pepsi, li vid lamwatie delo ladan. Bwar Pepsi la normal, gagn gou la. Apre ou bwar delo la. Parski kan ou met delo ladan, li pa'nn koup disik la. Tou depann dan lekor parey la. Parski ou labous ki pe demande la li, li pe demann sa dou la la li. Li pe demande. Vedir kote labous, li vinn depi fitra insan la. Sa premie mo ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amene. Halwa. Pou ki li pe koz sa selman la? Pou balfi? Balfi ki ena koko la? An Deleuze la? Pou ki li pe koz sa la? Non, pou dunya. Pou sa lavi mondenn la. Sa ki li'nn dekrir nou koumsa. Vedir tou insan pou kontan sa la, wi, non? Li ena diabet, mo dir ou, so diabet 16, gramatin nou'nn gete, get ki li pe manze. Gramatin pik so pou azin sa. Azin li 12. Azin li 12. Me selman dir ou, to pas pa ti zenn la, ti pom la la. Pran enn sel twa. Deziem, khadira. Vedir, ver. Kone, insan, insan, ki kiksoz ki atir so regar, se bann kiksoz natirel. Bann kiksoz natirel konsernan pie, lerb, ki kouler li ete? Enn dimoun kontan sa, sa verdir la. Olie li kapav ale, kouma nou dir, li met so nat laba, li asize trankil. Konbien dimoun parfwa dir, oh, nou aster, nou, parski pou ninport ki rezon, oubien nou al zardin pamplemous, ayo. Me selman, se enn kiksoz ki atir dimoun, kouler ver. Once ki atir ou regar, ou koste ar li, lerla wi, non. Pou ki kiksoz nou pe koze la? Pa pou zardin, pa pou pelouz, pa pou terin sintetik pou to al zwe taler. Non, pe koz sa pou dounia la la. Sa ki Leprofet inn dir. Vedir ki li swa par lizie, kouma nou regar bat lor dounia la. Zoli, se vre, hein? Nou enn insan, nou. Nou enn insan. To si ou pe koz, ou ki koumsa la, mwa osi parey la. Kikenn pas la avek enn, ou gete, ha? Aster si ou fer enn letour, li al fer ou gagn gou la. Prosenn lapey ki ou pou rode. Ou konpran aster kifer bann la met sa bann fanflet la, bann sola dan lagazet? Konpran kifer met sa? Parski once ki ou'nn fini trouv li, zame ou'nn poz kestion, ou lor simene, ou pe roul 110 kilomet aler, li met enn gro billboard la. Kisannla ki pou asize pou arete pou lir sa la? Personn pa pou arete pou lir li. Me selman once ki to lizie fini frap lor la, mesaz la fini rantre, wi, non? Kouma to bat lor li dan lagazet apre 2 semenn, mesaz la revini, samem ki to trouv lor simene la, li lir li aster. Depi kan Leprofet inn fini dir nou sa? 1400 bann ane de sela inn fini dir nou sa. Ena sa regar la, tou bann kiksoz verdir li atire, inn dekrir sa dounia. Vedir dounia la, kouma to pou trouv enn kiksoz, li pou atir twa. Answit, premie, li'nn dir sa gou la, sa ki apel dou. Parski depi to'nn pran nesans, ti met enn bout tam dan to labous. Inn koumanse pou enn kiksoz dou. Sa dounia ki to pe gete la la, sa lavi lor dounia la la, lor later la, samem adzektif Leprofet inn dir la. Ena enn bout dou ladan. Vedir demin, mem to ena diabet, to pou rod koup Pepsi la ar delo, wi, non? To pou rod koupe twa, parski labous la demande sa. Me selman kan li'nn amenn li pou dounia, li dir nou koumsa, "Fayanzuru kayfa ta'malun." Gete kouma to travay aster, ki to fer. Mem to diabet 20, to kontign manz ladou, hein? To kontign. Mem to pe trouv verdir la dan enn fos plas, to kontign swiv mem. To pe trouv enn lamor, ha, to rantre. Donk, kan nou pran Qaroun aster, nou gete, aplik sa hadis la ladan. Nou konpran kifer Qaroun al koule aster? Parski Qaroun, se te zis enn trompe-l'œil. Se te zis enn trompe-l'œil ki enn kiksoz dou, ki enn verdir, be Qaroun, to dounia, twa. Ofet, to pe pas devan mwa parski Allah anvi kone kouma mo pou kontign travay la. Malgre ki li konn tou, hein. Ofet, to pe montre mwa to zoli lakaz, to pe montre mwa to zoli loto, to pe montre mwa to prosenn vwayaz kot to pou ale. Ofet, sa ler la, mo nek mazinn sa hadis la. An, vedir to pe donn mwa sa bout dou la la. An, to pe montre mwa sa bann verdir la la. Dounia sa. Allah pe gete kouma mo pou travay la. Mashallah, wi, mo fer dwa to al bien, to retourn bien alor. Mo pa interese par lor twa selman. Ki to pa atire? Non. Andan li rode, me selman mo pou kapav donn li, parski ki fer? Parski ena enn ki pe gete kouma mo pou travay la. Inn avoy twa kouma sa tes la pou mwa. Me si mo rant dan zwe la, mo rant dan konpetision la, wi, non? Mo rant dan konpetision la. Sa, se te sa ki avek nou, ser frer, ser, lor listwar de Qaroun. E kouma nou dir, inshallah, apartir lot semenn, nou pena okenn relasion ar 25 desam, nou pran listwar de Maryam alayhi salam, depi avan so nesans, ziska ki sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gard pou li kom rekonpans dan paradi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.